Intsholongwane yeCorona ingene ngamandla kwingxili yesizwe. Isebe lezempilo nalo belibopha amabande namhlanje lisoba izithebe. In this regard, the 2021 annual performance plan that we tabled earlier has been adjusted to consider the likely impact of COVID-19 on the health system. Isebe lezempilo labelwe imali eyi-54 billion rand, yaye i-5 billion rand kulo mali kulindeleke ukuba igxile kwidabi lokulwa lobhuqa zonke wentsholongwane. Amaqela aphikisayo akhwele zehlela kweli sebe. The Eastern Cape has only one functioning field hospital, which was donated to the provincial government. Bambi bavakalise inkalabo yinto abathi lurhwaphilizo olunkone oluqhubeka kweli sebe. It has become apparent that the only reason why you have ignored the solutions given by the EFF week in and week out is because these solutions to you will mean less and less chances of stealing and seeing illnesses of the poor as a money-making scheme. Maleficence of any kind must be punished by law, whether direct or indirect action. Ugqirha Zweli Mkhize naye woleke umsundulu egxeka kabukhali izenzo zorhwaphilizo esithi urhwaphilizo kufuneka lusiphulwe nengcambu. Ukwahlabe ikhwelo kumaqela ezopolitiko ukuba bambisana norhulumente babe ngumdlela ndawonye.